Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah hari ini saya berkesempatan berada di Kepulauan Riau di Pulau Lingga. Pulau Lingga Daik kan. Hari ini saya bersama dengan Datuk Lazwar di Lingga orang panggil. Orang lama di Pulau Lingga ni. Dan juga menjadi pakar rujukan dalam apa jua tentang sejarah, tentang Kesultanan Melayu. Betul kan? Boleh lah. Boleh lah. Sedikit untuk apa kan? Okey. Menambah informasi. Betul. Okey Tok, saya nak tanya sesuatu yang asas. Berapa lama Datuk berada di sini atau aslinya di sini? Berapa keturunan? Berapa? Sebenarnya saya di sini sudah khususnya membidangi sejarah dan budaya ini dari tahun 1990 hingga sampai saat sekarang ini. Dan saya juga banyak tadi berkecimpung lebih kurang 20 tahun di lembaga adat Melayu dan juga di banyak-banyak lembaga swadaya masyarakat atau kelompok-kelompok baik itu di bagian-bagian lainnya. Jadi saya merupakan generasi boleh dikatakan yang lebih kurang ke-13-14 daripada awal. Memang awal kita adalah tadi dari Makassar dan Selangor, jadi juak-juak Bugis Selangor sehingga sampai ke generasi sampai saat sekarang ini di Daik Lingga, dan saya dilahirkan dibesarkan di Daik Lingga dan menjadi orang Melayu di Daik Lingga ini. Kalau nak cerita tentang sejarah awal kewujudan Daik Lingga ni, boleh Datuk ceritakan sikit? Sebenarnya memang Daik Lingga ini wujudannya jauh sebelumnya memang sudah tersurat, sudah dipahami pihak-pihak luar. Namun Daik Lingga ini lebih dikenal ketika Sultan Mahmud III atau Mahmud Riyad Shah memindahkan pusat pemerintahan dari Hulu Riau, Pulau Bintan, tepatnya pada 24 Juli tahun 1787. Maka bertapaklah di sini Sultan membangun kota paritnya, masjidnya, pasarnya dan segala benteng-bentengnya. Jadi di sini sangat dikenal ketika pusat pemerintahan berada di Daik, di mana pusat kesultanan itu tadi Johor Riau, Riau Johor, Pahang kan, hingga sampai ke Riau Lingga saja, karena tadi akibat daripada Traktat London tadi, bagaimana perjanjian antara Inggeris dan Belanda pada tahun 1824 tu memisahkan satu kait Kelindan menjadi dua bagian. Jadi walaupun dulunya Sultan Abdullah Mahir Shah sekitar tahun 1618 itu akibat perang Aceh dengan Melaka, beliau pernah berundur ke Lingga ini hingga tahun 1623. Akhirnya mangkat di Tembelan, bergelar Mahum Tembelan. Kalau kita nak tengok peranan Daik Lingga selepas kejatuhan Melaka, maksudnya apakah peranan Kesultanan Melayu, kalau ikut sejarah Kesultanan Melayu lah, peranan Daik Lingga sendiri? Ya, sebenarnya Daik Lingga ini merupakan bagian terakhir daripada peradaban Kesultanan Melayu, Okey. di mana ketika berakhirnya Melaka, tepatnya Mahmud II, iaitu Mahmud mangkat di Julang, merahum Kota Tinggi, maka lahirlah tadi pihak-pihak bendahara, iaitu Tan Abdul Majid atau Padang Saudana. Di sanalah tadi lahirnya tadi Kesultanan Riau Lingga ini, di mana tadi diganti oleh Sultan Abdul Jalil Riyad Shah, lepas tu Sultan Abdul Jalil Rahmat Shah, Sultan Sulaiman pertama Badrul Alam Shah, Sultan Abdul Jalil atau Raja di Baru, baru Sultan Ahmad, barulah Sultan Mahmud Riyad Shah, iaitu marhum masjid yang sempat kita kunjung ke makam beliau. Jadi itulah rangkaian-rangkaian dari perjalanan ketika Kesultanan Johor tadi ke Riau tadi, sehingga sampai ke Sultan Mahmud III, pindahlah pusat permintaan ke Daik Lingga ini. Itulah kait Kelindan, sehingga terjadilah tadi Johor Pahang Riau Lingga, Riau Lingga Johor Pahang, hingga Riau Lingga saja, karena Johor Pahang tadi terbagi dengan ikatan atau perjanjian Traktat London, sehingga pusatnya di sini, temenggungnya di Johor dan bendaharanya di Pahang. Kalau alam Melayu
seharusnya datang ke Daik Lingga, apa sebenarnya yang sangat penting ataupun apa yang ada di Daik Lingga sekarang ini? Ya, sekarang ini karena Lingga ini juga pernah dijadikan sebagai pusat pemerintahan, tentu kait sejarahnya begitu luar biasa, tamadun Melayunya atau sebuah peradaban. Yang kedua, bagaimana ikatan masa lalu itu masih melekat, masih terasa dari bahasa, budaya, jejak-jejak peninggalan seperti Kampung Pahang dan banyak lagi persamaan-persamaan Dungun dan sebagainya yang ada di sini. Selanjutnya juga kita mempunyai tadi ikatan kekeluargaan, karena kami juga mempunyai keluarga, pak saudara yang ada di Ndau, Mersing dan sebagainya. Jadi memang kita satu asal, sehingga pada saat sekarang kita dipisahkan oleh lautan, walaupun lautan itu sebenarnya bukanlah pemisah, tapi sebenarnya penyatu antara dua hala Melayu. Selanjutnya juga yang menjadi kesan kita tadi Gunung Daik. Karena pantun itu kita pun tidak tahu siapa sebenarnya pencipta atau apa daripada sebuah pantun itu, tapi pantun itu sangat melegenda, sangat melekat di hati, baik itu saudara yang berada di Malaysia maupun yang berada di Daik Lingga ini, khususnya Pulau Lingga ini. Karena pantun itu sangat berkesan. Pulau Pandan jauh ke tengah, karena di sini juga ada Pulau Pandan ke arah bahagian barat, bawa ke selatan sana. Yang kedua, Gunung Daik bercabang 3. Jadi Pulau Pandan jauh ke tengah wujudnya ada, Gunung Daik bercabang 3 wujudnya ada. Yang mana orang menganggap bahawa dulunya Gunung Daik ni hanya sebuah barang yang tidak wujud, sebuah pantun belaka, tetapi nyatanya sebenarnya ada Pulau Pandannya ada, Gunung Daiknya ada, sehingga dirangkailah sebuah pantun Pulau Pandan jauh ke tengah, Gunung Daik bercabang 3, hancur badan dikenang tanah, budi yang baik dikenang juga. Jadi itulah yang menjadi kesan, menjadi pembuktian bahawa pantun yang berkembang di sana, di Malaysia, ternyata ada di sini. Ada di Pulau Lingga ini, adalah pulau yang mempunyai keindahan sejarah masa lalu yang masih melekat hingga sampai saat sekarang ini. Salah satu sebab orang datang ke Pulau Lingga Daik ni adalah kerana Gunung Daik bercabang 3 itulah. Memang ada, saya dah saksikan. Tapi perjalanan ke sini, maksudnya daripada Johor ke sini saya rasa mau 5 jam naik feri jauh. Maksudnya kita akan merentasi Batam dan beberapa ratus pulau yang lain. Saya dengar ada 300 pulau dan 200 lebih. 604 buah pulau. 604 buah pulau. 98 yang berpenghuni. 98 yang berpenghuni. Sisanya pulau kosong. Pulau kosong yang tidak berpenghuni. Jadi kepada yang suka tentang sejarah, terutamanya alam Melayu, inilah sebenarnya tempat yang paling sesuai untuk kita lawati. Wah, untuk dilawat. Kalau cerita lagu Bahtera Merdeka, Bonda Senyum Riang, Bonda itu merujuk kepada Kepulauan Lingga ini, betul. Saya nak tanya, ada 4 makam sultan kat sini. Antaranya kita ada 6 sultan yang pernah bertahta di sini. Satu sebagai pemerintahan sementara. Pertama adalah Sultan Mahmud Riyad Shah, yang almarhum masjid yang sempat dikunjungi. Itu beliau memerintah dari tahun 1761 sampai 1812 mangkat di sini. Kemudian diganti oleh anak beliau, yaitu Sultan Abdurrahman Shah, nanti di Bukit Cengkih, makam beliau ada di sini. Memerintah tahun 1812 hingga 1832. Waktu diganti lagi oleh anak beliau, yaitu Sultan Muhammad Shah atau Muhammad Muazzam Shah, ada gelar juga marhum Kedaton. Beliau memerintah dari tahun 1832-41. Waktu diganti lagi anak beliau, yaitu Sultan Mahmud Muzaffar Shah. Mahmud Muzaffar Shah ini memerintah tahun 1841-57. Kebetulan di tahun 57 dia dimakzulkan, tetapi yang memakzulnya adalah Belanda. Hingga beliau ke Pahang, mangkat di Pahang sana, bergelar marhum Pahang. Lalu diangkat lagi dari paman beliau, yaitu Sultan Sulaiman Badur Alam Shah II, yang memerintah tahun 1857 sampai 1883. Makamnya juga ada di sini, dan diganti lagi oleh Tengku Bung Fatimah, pemangku sementara.
iaitu dari tahun 1883 sampai 85. Terakhir baru Sultan Abdul Rahman Muazzam Shah yang memerintah tahun 1885 hingga 1911. Tahun 1900 beliau memindahkan pusat pemerintahan ke Pulau Penyengat, dan beliau juga tahun 1911 ke Singapura akibat dari tadi perjanjian terikat dengan Belanda, sehingga beliau tadi menetap di Singapura, mangkat tahun 1930 dan dimakamkan di Bukit Raden Mas Ayu, Teluk Belanga. Jadi di sini 4 tadi, Sultan Mahmud, Sultan Abdul Rahman, Sultan Muhammad, Sultan Sulaiman Badrul Alam Shah II. Jadi ada 4, 1 di Singapura, 1 di Pahang, dan Tengku Embung Fatimah di Pulau Penyengat. Saya mengesahkan Datuk Luazwadi ni memang library bergerak lah. Memang semua segala-gala fakta tentang Kesultanan Alam Melayu ni dalam kepala dia, dalam pengetahuan dan juga dalam minat Datuk sendiri. Jadi apa saja soalan Tok kan? Tahniah, terima kasih banyak kerana mengekalkan dan masih menyimpan tentang sejarah Melayu Kesultanan kita, Tok. Ya. Apa nilai budaya yang masih kita sambung dari dulu sampai sekarang di Lingga Dayak ni, Tok? Kebetulan saya ni juga suka sejarah, suka juga dengan budaya, dan saya juga selalu mengapakan terhadap sejarah dan budaya menjadi suatu warisan-warisan yang perlu dijaga. Jadi selain bahasa tadi menentukan apa kita, bahawa kita punya kait kelindan iaitu bahasa Melayu. Selanjutnya juga dari segi berpakaian, kita juga menggunakan baju Melayu seperti Teluk Belanga, bersanjak, bertanjak atau kolok. Jadi selanjutnya juga dari segi tadi seni budaya, kita berzapin sama, ada berdah, berebana, silat juga kita sama, gamelan, gamelan Melayu juga yang peralatannya ada di Museum Sultan Abu Bakar di Pahang. Juga ada peralatan alat nobat yang ada di Terengganu, kita ke Museum Terengganu. Jadi banyak betul yang menjadi kesamaan-kesamaan kita yang memang sama-sama perlu kita lestarikan, sama-sama perlu kita, kerana kita adalah Melayu itu bukanlah suku, tapi dia merupakan bangsa yang punya tamadun, yang punya peradaban, kejayaan yang perlu kita lindungi, perlu kita lestarikan, kita kembangkan dan memanfaatkan tadi seni-seni budaya tamadun-tamadun yang ada, baik itu di Malaysia maupun di Kabupaten Lingga, khususnya di Dayak Lingga ini. Saya sangat suka dengan statement mengatakan Melayu itu bukan kaum tapi satu bangsa yang sangat besar dan mempunyai sejarahnya yang tersendiri, pengaruh dan juga kejayaan. Tok, harapan terakhir Datuk sebagai orang pemerhati pakar sejarah Lingga Dayak ni, Tok, kepada alam Melayu sendiri, Tok. Sebenarnya kita kunci daripada alam Melayu ada 2 hal yang perlu kita jaga, yang kita tanamkan sebagai jati diri orang Melayu. Pertama, kita mengedepankan azas musyawarah. Kedua, untuk mencapai suatu muafakat. Yang ketiga, tanamkan rasa kebersamaan, pereratkan silaturahim, dan kita adalah bersaudara. Untuk itu, apapun hal, apapun kisah, apapun, harus kita duduk bersama, harus kita musyawarah untuk mencapai satu tujuan, adalah Melayu tak hilang di bumi atau Melayu tak hilang di dunia. Itu baru kita tadi sebuah tonggak yang kokoh, di mana yang mengokohkan tonggak kita semualah, iaitu puak-puak Melayu ini. Terima kasih, Tok, atas penerangan dan juga pencerahan kepada semua keseluruhan bangsa-bangsa Melayu yang ada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi. Baik.